Et salut les cookies, c'est Van Kawaii. On se retrouve pour une nouvelle vidéo assez spéciale qui va être très courte d'ailleurs. Voilà, qui va être très courte. Donc, ça va être une vidéo annonce parce que vous voyez, attendez, on est quel jour aujourd'hui? Bon, je sais pas. Bref, je pars du 10 mai au 20 mai en classe de nature. Du coup, je pourrais pas vous poster de vidéo. Donc voilà, la vidéo est bientôt finie. Voilà. Donc déjà désolé, donc ça sera une pause sur la chaîne. Donc déjà désolé du manque de vidéos avant, j'arrivais pas du tout à poster. Genre une semaine sans vidéo, je suis vraiment désolée. Bon là c'est férié du coup, voilà, mais avant j'ai pas eu le temps donc je suis vraiment désolée. Bah j'espère que cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, vous abonner, commenter, partager. Et je vous dis bye pour une vidéo, salut.